Ala kɔn mi ca kɔn thiec kɛ kui̱ Kuɔth kɛ ɣöö yieen ti tɛkädan ciɛ yiëë dualɛ ɛ yiëë ŋɛnyɛ ci ɣöö bɛ nyieny na bɛ thuɔ̱k bɛ lɛt kɛ kui̱ Kuɔth. Ci kɔn ci wi̱i̱ a nöŋ ni mi kiniɛn ni kɔ̱kiɛn. Canɛ la ni min la thuɔ̱k kɛ kui̱ Kuɔth. Ruac in lat Gatluak kä media completely ciɛ thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ mi cɛ thiec in a thiec in nɔnɔ. Diɛ kulɛ loc Gatluak inɛ ala thiecniku rɔm kɛ kɛ ɣöö kɛ thiecni ti bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bible kuɛn yɛ ciɛ ɣöö ciɛ kuɛn. Cɛ ni kɛ ta̱a̱ yɛ kuɛn buɔ̱nynidan. Bible jɛ kɛ lat ja̱ŋni ciɛ kɛ 3:21. Cuɛ Kuoth cuɛ Philip cuɛ kulɛ jak cuɛ kulɛ ben pal kɛ kui̱du cuɛ kulɛ wä lɔcdɛ. Kuɛn yɛ ce̱tkɛ dɛp dap bɛ ta duundɛ kɛn wä lɔcdu. Rɔm kɛ guut ɣɔaa cɛ thia̱k ɛ jɛn dee ci com kɛ jɛ mɔ. Thiecni ku tɔ̱tɔ̱ rɔm kɛ guut ɣɔaa cɛ thia̱k. Ram min la gua̱n ɣɔaa bi thiec run ci gɛrɛ lom ko ci regime gisi kɔc fajim. Bi jiök mëë jak inɔ kä ɣöö bi nɛɛku bikɛ bi näk kɛ jɛ kä bi nɔ bi yiër bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi lɛ bi moc kɛ pi̱w kɛ jɛ. Kɛn te diaal ti te thiec inɛ ti.